Amigos, ¿cómo están? Hoy nos estamos yendo a hacer una fogata en el bosque. Los chicos organizaron este plan y esas es todas las personas que se han unido. Vamos a cruzar el río que está congelado, vamos a ir hacia el bosque y ahí vamos a poder hacer esta fogata. Mira, venía un perrito. Bueno, ya llegamos al lugar. Acá vamos a hacer la fogata. No se puede ver bien porque está bien oscuro. Pero la luna alumbra bastante. Mira que hay un perro. ¿Ven? La gente quiere quemar sillas. Se han traído sillas para quemar. Bueno, ahora que ya se prendió la luz, se ve mucho mejor. ¿Ven? Este perrito, mírenlo. Casi ni tiene pelo. Estamos a menos 9, menos 10. Y está feliz acá. Bueno, haciendo caca. Haciendo caca el perro. Ahora sí, muchachos. Se prendió esto. Miren qué hermosura, gente. Bueno, acá dijeron traer leña y se trajeron una silla. Todo sirve. ¡Ay, bien!